Sunday school ngelithi igama lenkosi. Amen. Molweni bantu abatsha. Molweni Sunday school sekhona. Sunday school. Molweni bagcwele sehlangene sesikhona. Ngelithi igama lenkosi. Amen. Sizofundiswa manje sizofundiswa leveki yonke. Ngelithi igama lenkosi. Amen. Saywa bayilengoma. It's no. Umuntu omthamela benayo hayi elithi igama lenkosi. Amen. Angasolo esithi ewe kufuneka ubrowila uthi hayi yena ngeni no elithi igama lenkosi. Amen. Sikhoba ngandlela zonke macalonke angumhlabelelo lo kuyafuneka uhayi njengoba usasa xa ithethe izolo ngelithi igama lenkosi sathana suka ngelithi igama lenkosi. Amen.
ngaphansi kosisikelele ndibonga uyesu bebathandekayo owandincedayo nami osandincedayo osandilungisayo ndibonga uqala ndiyathanda uqala ke bomama kanti ngoba sikanjani ngoba kule ndlela bathandekayo sidinga ukuqala sidinga ukufundiswa ngoba sihamba sibhude empilweni yam. Ndiyabonga uThixo osandigcinile kufika ixesha ngathi uyosuse inkosi bathi bethetha omama notata bathi kufike le nyanga apho abantu abatsha balahlekayo kodwa ndibonga uyesu osandigcinile ndisathi nakulona nyaka ubeka Nkosi uhambe nami ngoba ndingowamamandla kodwa uJehova ume nami Nkosi sisikelele kuthiwa le nto mayaziwa kwimvume yakhona kulapho i-challenge bakithi bathandekayo apho sizalwa khona Nkosi sisikelele kodwa uThixo namandla ndiyambulela ke bathandekayo ndibonga ke bathandekayo impumelelo yomhlangano ongaka ndiyabonga bathandekayo ngoba bathandekayo uThixo nezinto zakhe besibane-xhala singabambalwa kodwa ndibonga impumelelo Nkosi sisikelele ndiyabonga uJehova bathandekayo ngezinto zonke esazigcinile ndibonga Nkosi sisikelele ngoba ndenzela inceba bathandekayo endandingekho kuyo ixesha bathandekayo sasisithi siqale sithi sikhuphe iphepha kanti kulapho silahleka khona Nkosi sisikelele usathana ngesithatha abo bangcwele kodwa la nto yaqhubeka yasisiqhele Nkosi sisikelele. Ndiyabonga kuThixo kubantu abatsha uyesu usekhona engingavuma ukuchaza nazitshomi kuthiwa masingathi endawo sithi hayi andiseli ndizoyohlala nabo lumkela nempilo yabo bathanda impilo ephilayo ukuthi asizawubhalela nezinto phaa uzibonisa ukuba kwindawo uhambe uzilindele kuyo ngoba bathandekayo thina singumunye abantu Nkosi sisikelele otshomi bethu ababesikhula nabo abasithandi bafunde siba kanje Nkosi sisikelele. Usathana wena ugade ithuba encinci ungathi anjani phakathi ukhiphathe andiseli uzawugalela into phaa kuyajusi yakwiselayo kuthiwa sisikathi Nkosi sisikelele ndibonga uThixo bengamasandibhubhisayo. Amen. Thina sisekukhanyeni
akulindelekanga ngoba xa siphinda sibuye apha sibuye sishota funeka xa sibuya kokhona kunyaka ozayo sibuye sandile siyowutsala abanye aba basemnyameni sisiyolanda esaphetha esithi masingayi kwakwindawo zabo ngoba kaloku bona basemnyameni thina sisekukhanyeni ndikhumbula bendikhe ndahamba ndibeka ngapha ekwasini emva kwenini kathalo ngoku hayi ke sikhululekile ngoku into besiyenza masihambeni ke sibone indawo ngamamela kathiwa kuyiwa ethaveni nasayidenakanisayidini apho bendingahamba naye yaphinda webhetela umhlangano sobona nje indawo yalapho xa sizawuye ethaveni andileli apho wafika unongo wathi wena unyulile wena uhlambule wena usekumnyameni ndiyathetha nam le nto sendingekho phakathi kwabazalwane ndibulela loo ndongo nam owayinceda impilo yam ndimile nje ekhomeni ndimilwe ngumisho nguloo ndongo lo yayazi bendiyenzayo ukuba ndiqhubeka phambili apho ndifuna khona ndifuna ungene nami ekhaya ezulwini bantu abatsha bantu abatsha masihambeni sobonisa ihlabathi ukuba sivela usenda sisele apha emhlanganweni wonke umuntu odlile izinto lezithethwa apha zinkulu wothetha utakusahla esithi yizani nayo yiza nokuba zimpofu umzalomsazi nokuba zimpofu akhonto imphosa uthixo uthixo esisono wena usikhiphileyo sesikanye asifunayo esisono usikhiphileyo sesisiza kukhupela ngaphandle livuliwe isango loba umuntu ahambe ayobhekaza kuphefuleke sihlaze kungabikho nto indinayo ngoba xa ubhekile uyothi kahlahla ngiyabuya yena umane womangathi phambi
of God shall sound. Yazi singabantu abatsha akho nto engakhange ithethwe ukuba sixhotyiswe but ngomzuzu wokugqibela siye senze that just once wayethethwe ngutata uMazule kanti asiyazi into yokubana inkosi uJesu Sonday just a little longer izawukhala loo trumpet wena izawukhala uphi sesixhotyiswe kangaka izawukhala uphi siya kuDisemba akho nto ingenzekayo kuDisemba uthethiwe apha naku-Sunday school kodwa abantwana bangafuni izinto ezithile nento ezithile ngoba zirongo ezaa zinto bezithelwe ku-Sunday school ziya-aplya ngokuthi singabantu abatsha njengoba sisiya kuDisemba njena andiyazi ukuba ebakukhula but mna uDisemba doesn't faze me but ufuna sibana abantu xa befika kuDisemba lelona xesha abantu ungafani uba lixesha lokonwaba kanti you have the whole year into yobana uzonwabisa ngendlela egodini kwisession yentombi nomama sithethile apha sathile ngento yokubana uyakwazi ukuzibulisa njengendlela egodini nwabe nje ngendlela egodini masingafuni thina ngoku ukuphuma phantsi kwesisandla sikaThixo senze izinto ezenza ziitshomi zethu yaze saneta usisi esithi iitshomi zethu banayo i-influence mna emsebenzini bazama kangangoko ukuntshintsha uba ndibe yinto bona bayiyo ndiyafika ngoLwesihlanu ndizinxibelekele lokwezam nje ndisitayilile bathi yhoyake mama umfundisi ayike kutheni kunje ntonto niyazileqe ndathi ndingathi ndisindisiwe phelo umele ndibe kumalapho phakathi kwam nani ngeke ndikwazi ukufana nani nokuba ndinqulile okwezam ezinto it's fine mna ndonwabile kutheni le ndizawukwenza wena bethu kodwa ayoyam funeka bathi xa bethetha lo babuza why are you bothered it's not you andiphinde ndiwena ndiphilela uthixo wam we must try to do izinto ezonwabisa uthixo kangangoko usisinobabala esathetha umisindlovu esathetha ngezibane ndivukelwa yinto ethi singabantu abatsha we must be the light in this world that is full of darkness akho nto ingenzekiyo siyayibona i-GBV iyenyuka kangangoko don't be a victim of izinto ezifana nezo uphume emhlanganweni sikuxhobise kangangoko wena uhambe uyozenza i-victim of GBV kuthethiwe akho nto bangakhange bayithethi nathi hayi akho nto bangakhange bayithethe komama bathi akho nto ephaa kwelacala kula opposite gender wena uzawuphuma apha uyofuna i-opposite gender uzawubuya ke kule blue eye bafika kubelokuza lokutheni hayi ndibethiwe nguzibani njani kodwa besemhlanganweni ngoba bathetha kangaka iimfundiso eziwe apha ingaske zingaweli phantsi umntu lomntu azithathe azifake empokothweni yakhe because those things are the things that are going to help you endleleni yakho yokholo likhona ixesha elithi xa lifika ukuhamba andinamandla no energy no power I don't have any power but ufumanise yokubana ngoku zikhona izinto ezikhoyo ukuziviya throughout the year ezizokuthwala mna akho ntshumayelo endithwele njengakatata umhloko esithi there is a time for everything there is a season for everything in your season work and excel if it is not your season clap for others uthi my own cause I have done my duty now I'm going to walk and clap for others masihambeni bantwana basekhaya siphethe izinto eziphokothweni masingaphumi apha sithi hayi bebethetha nabanye abathethina nawe one day it's going to apply to you because just because it's not you namhlanje ngomsa awuyazi ukungenzeka ntoni kuwe you are going to need the very same things ezithethiwe kule ndawo singabantu abatsha ingaske simthandaze umhlangano wabantu abatsha because this year sithe xa siphaka ekitchen sibona sithi hayi abapheli kutheni nto bangapheli siqhele kaloku abantu baphele ii-plates ngoku siyaphaka siphezi hayi bakwenzeka ntoni bantu abatsha ligugu lethu ke uthe kusasa ubhalasasa yeyethu njengoba iyeyethu le nto we have to play for it masingonwabi just because unosipho ukhona uasana ukhona nabanye maeze sigcwale kuleyo because ligugu lethu le ootata bazasibizela epasikeni kunational ixesha lethu lincinci nali ixesha lethu masikhuthazaneni kangangoko into yokubana siziyeni emhlanganweni noba abantu bazixela bazawuhamba bagojuke bathi mabaqale emhlanganweni uthe umama usasa ayikho indawo ezayithanda kuyo amandla besides apha
ngoba awuzazi izinto ozawudibana nazo emakhayeni, awuzazi izinto ozawudibana nazo endleleni. If you now skip esi step sokuthi uze emhlanganweni uzawuba ngintoni phaya, yintoni ezakunceda phaya. Bantwana basekhaya, umhlangano wabantu abatsha ngowethu, masitele ebhongo ngalo. Wonke umuntu omtsha makabe naloo responsibility ku-2023 ukuthi inkosi ilower cross road or wherever we are makugcwale ngabantu abatsha. If this year you did not do well endleleni yakho nenkosi, next year it's another chance. Uthe uqala kusasa, out of 100%, what percent do you give yourself? That you can't think at 1980, 90, 65, 50. Ngoba kaloku laqonda khona mhlawumbe indawo engakhe ngenzi kakuhle kuyo, but ndiphinda ndijonge ezinye izinto endizenzileyo nathi nthini, the good outweighs the bad. Mandingafowukhasi kwizinto ezibhele endingakhange ndizi-achieve. There's a lot of good that I have done. Mntanasekhaya, dayari yaba-2026 ndiyacela ube nayo, ubhale kuyo iinjongo zakho orhalela ukuzenza for 2026 in your spiritual life, in your physical life, because ezi zinto funeke zibhalanse. Angekho enye into engaphezu kwenye, you have to balance these things zombini. Ku-2026 you have to set goals for yourself, especially amantombazana. We want to see everybody thrive. Wonke umuntu makaphumelele, wonke umuntu osendlini inkosi makaphumelele. Mayingathi ngathi ngokungenxa sikhole ezi zinto funeke sibe sure uThixo will do them for you if you put him first and you pray for it. 2026, your goals reach for the stars. He is a God of the unlimited. He can do anything. Sesiphuma nje labathandekayo nami ngiyavuma ukunibona, kodwa ngikhalela ukuthi ngibone le book igcwele yonke, size singubane ngezifundo ngicela uba kungekho space. Masithandazeni bantwana basekhaya, siyibuyiseleni ezingeni inkonzo yethu, asibele khona ekhaya. Amen. Jonga,
Ngafikela kwelibandla ngithithandayo ngithanda uThixo walapho othethayo xa ungasindovanga ngoba thandeka abantu basha xa ngibona mna wami umyalezo mkhulu uthi sikuzingcoba ezifunela uThixo wakho ozawuthi ngoba somdala ngoba zikhona izono zosisa abadala osisa abadala nabo banazo ii-challenges zabo ngoba thandeka inhliziyo yabo lokukholwa endlulela abantu ngafikela kubo mnqanda wenenkahle bathandekayo zange zifikele ebantwini abandihloniphayo ngafikele ebantwini bathandekayo abandinikikolo ngoba bathandekayo ukuphatha kwabatsha utata uNdlovu bathandekayo sasiziya every week ibheki neveki bathandekayo bathi umama wam ndizambambisa lo Ndlovu umntana amabenje bathandekayo ndibe ndikhona inhliziyo kamama awazi ukuba kuyakhandikakhanya ngikhanyiwe bathandekayo kwevangeli ndikhanyiwe bathandekayo ndizimanje bafakazela abantu abasha ndithi ukulima kuyadlula kodwa wena hlamba inhliziyo yakho yazi bathandekayo ukukholwa akukho lula kodwa kulula ngolu hlobo uThixo makayazi inhliziyo yakho uThixo yena yedwa uqala umhlubu bathandekayo nasonke ngaphakama uThixo yena yedwa makayazi inhliziyo yakho zichelise yazi umhlaba ongenakudlula kuyo ebomini uyintombi ekholwayo ungenanhliziyo eyaziwa nguThixo yazi bathandekayo basofikile apha izinto zimbili sukudlala idouble standard bathandekayo kukho i-term ethi abefundisi bathetha ngezono zethu ndithi mna ndikuthembisa barayithi abefundisi mabathethe ngezono zakho it's fine because bathandekayo xa usiya etoilet awuphindi lani uyoyilahla etoilet uyifunge ngegama lenkosi ndithi mna it's fine wena yazana noThixo uThixo makabesisihlobo sakho makayazi uThixo namhlanje inhliziyo yakho ibuhlungu makayazi uThixo namhlanje uba uyalingwa namhlanje uThixo makayazi yazi bathandekayo yodwa uThixo kangakuwe ndibulela ukukholwa ndibulela abathandekayo nabanentlahla ndithi inhliziyo yam bathandekayo ifemeli yakwaNdlovu ndafikela kumama ujikanisa owayengumshumayikazi wam wayintombi yakwaNdlovu akho nto kuma ngayithethanga malunga nolutsha ngegama lenkosi wandibeka apha bathandekayo wahlala nam phantsi ezinye izinto lokhu uzaphuta kumfundisi ngoku bathandekayo entliziyweni yami ndithi mpomtsha uThixo makayazi inhliziyo yakho le ijeni ayojeni yamaqhinga ayojeni yoba wenzela befundisi ayojeni yoba ubuze uThixo uthi Nkosi undibizele ntoni kweli bandla ngoku bathandekayo ndabulela uThixo ndifike apha bathandekayo ndingumntana osuke emaplasini ndingenabazali apha kule cawe uba ndingekabi nabo nangoku kodwa bathandekayo into eyakuqala bendithethe inhliziyo yam ndithi ubona nje tata wena undikhubekisile ubona nje tata wena njengaqhubeka ngokuthetha nobani ikhuphe inhliziyo yam uThixo ayazi bathandekayo uThixo akuncede bathandekayo uThixo ukufele uThixo ulungile yazi enye into abantu abatsha eniyenzayo eyingozi ukungayezi inkolo phambi kwabazali yazi umzali wakho awungeke umshumayeze ngoba umzali ukukhulisile wakuzala wakukhulisa ukwazi ukusuka nokuhlala kodwa ukunyaniseka uyomtsho kutata uba tata umama uyandidika umama wam ngoba wenza lento nalento endikhulula bathandekayo ndizayemhlanganweni ndifike apha namthandekayo umntwana emhlanganweni ndibasela abantu abazalwane ndithi umama makafuni usitshele umntana wam njengoba ndizayemhlanganweni ndihambe nokucela utata athi tata mhlomelo awunamhlomi uze umntana ungatshatanga ngoku usindisiwe ufuna umama kabe yimeni yakho awuzukuya kumhlangano uba uyenzi loo nto uyahamba kule nkonzo bathandekayo enhliziyweni yam eyintobela phakathi wathi ubuyile emhlanganweni ungaphindi ubuyele kule nkonzo bathandekayo kokunye intombi yamazi sisibawuzi unombulelo waqhankqalaza akafuna ukulingwa kokwabo wathi unombulelo wazozibekela intyotyomba entlombe emishini ndayakutata ndathi yutata mandihlelela kamandi ekhaya uma kusoloko mjuka ngensendiso athi mhlomelo nyamezela
ngathi umama xa ezinikela bathandekayo engabulela uThixo ngiyambonga uSomandla ngiyabulela uSomandla kanti benayo imishwana yaphila ndadibana kwantombi yakwaNdlovu ePhelitsha umama unobathanda bathandekayo naye bathandekayo emqeleni nyani bantu batsha khawusifunele uThixo ukhona uThixo kule ndawo ukhona bathandekayo khawuthethe naye uthi Yesu uyafuna khawuthethe nami khawulungise intoni uthanda ngibeyiyo ngoba bathandekayo ukhona uThixo ngathi xa bathandekayo ngibuza kutata umama ufike wathini apha xa ezinikela wathi kanti ukwazi ukuxelela Mhlomelo wengawa ukuba ungakwazi uyazi izinto umama kasithethileyo kwizinto zonke umama elenzilinga ngazo engizikambula kutata ngamamele imithetho umama yamohlula loo nto wohlula ihambo yam wathi uthembisa ndiyamazi uyaqhankqalaza kodwa le inkonzo uthembisa ngene kuyo andiyazi wathi xa sisecaweni wathi thembisa ndifuna uyozinikele wayezinikele emishini hambisana emishini ngoba thembisa intuzo nabantu abatsha xa singabahloniphi abazali xa uyesu wethu engenambeko xa uyesu wethu omnye umntana uzawulima ngenye indlela mawungoyikho umzali wakho usindisiwe makangoyikho umamakho umtatakho ukungcolisa usindisiwe lihlazo elo phambi koThixo ngoba bathandekayo ndiyambulela bathandekayo uThixo ndiyambulela uSomandla kwelaphakade besikasike esikhukweni abuze uTakuNdlovu uphathi wabatsha uyini esihlambulula utatathini abuze uyini esihlambulula utatathini funeka sisihlambulule before siyesikhukweni sesihlambulula ngoba bathandekayo ndimbulela uThixo ndiyayimbulela inkonzo yenkambuko ngoba inkonzo uThixo asithile uThixo njengola akho nto ikweselayo xa ungumntu osihlambululayo uThixo engathethelanga nawe engathethanga nawe ngoba theka noba into ekhulumezayo noba uzawuswelekela kumzali noba yintoni ebuhlungu okanye entle uThixo uyeza azoncokola nawe ndincokola noTakuNdlovu ndiyosihlambulula ndiyaqhankqalaza ndiswelekele ngumntwana ndiyambalisela koTakuNdlovu indlela yam yonke bathandekayo ngelo xesha ndithi makuthandazwe umntana amabuye uthi uTakuNdlovu wonke wavaka awumqabazana nabonke abaswelekelweyo abantwana amabuye wathi uTakuNdlovu kum wathi mqabeleza xeli inyani ngoku yathi utata wathi wena ingxaki yakho iyi-one uThixo uyakuthanda uThixo uyazityhila kuwe wena izinto ezimbi uThixo aza nazo kuwe awuzamkeli ndathi anto wathi uThixo uyakuthanda uyakuxelela into ezimbi ezizayo but wena awuzamkeli into ezimbi uThixo aza nazo kuwe wena wamkele ezintle zodwa ezezimbi ke ngoku xa selenzekile uqhankqalaze uthi uThixo kaziva ngawe Mhlomelo uThixo uyakuyifoma kwinto embi ekuzelayo awuzutshintsha utathi tata ndizile wathi ngoba ungazilukudla ubuThixo uzawuyenza loo nto uzawuyenza umama uzawuthetha ndithi umamam uThixo wathetha nomamam kodwa ndazile wathi awuzutshintsha uThixo wena zazi ukuba wena into embi awuyithandi noba isuka kuThixo awuthandi wena uthanda into ezintle owentliziyo nangathanda ndiyambulela uThixo bantu abatsha zifunele thetha inyani takusasa ndiyakucakela takusasa uThixo ushumayela kodwa uyandidika takusasa undidikile thetha inyani because ngelaa xesha lifika laa nto ebekhona uThixo uThixo ufuna nje kunyaniseka kwakho wowukhona uThixo apha bathandekayo utata wayevela andingcolise andijule phaa bathandekayo ndikhumbula kunyaka engasoze ndimlibale kwenzeka isipingo esikhulu bathandekayo ndingenandawo yokubalekela ngathi xa ndisekutata wathi utata Mhlomelo ndifukubona uThixo wakho ndikunika le 2 weeks uyothandaza uThixo uthini ngoba bathandekayo ndathi tata kwenzeke ntoni wathi ndizawuba ngawe ngoba thikule ngazila ngathandaza ndathi tata ndingathina ngukuwena bathandekayo bathandaza bakunicebo Thixo amcela uSomandla uthixo empilweni yami ndathi bebhethini yam ndaphakama ndahlamba ndafona utata ndathi uThixo ufikile
uyezwa sawutathathethe wemthandazela ubathatheka inhliziyo nabantu abasha zifunele ukhona uThixo othethayo ukhona somandla ukhona uThixo wakho owakho wedwa uThixo because indlela wena uThixo azakakha ngayo alifani nomuntu bathandekayo yakho uNkulunkulu uThixo yena kathandi bathandekayo uthwala ibharethi ufuna uqhiye unqobe iqhiya yenza le nto uThixo athi yenze bathandekayo kodwa uThixo somandla kwelixesha lami bathandekayo uThixo ndiyakulela kulelukhola kulelizwi lakho moya wetwele kasabantu abasha basifunele untokole yazi ngithe emdansane ngathi umuntu omsha ngamnye bakazifunele bakabe nesiduko sakhe yedwa noba kungokusingaphi kodwa uyazi uba nami namhlanje nje uNkulunkulu esisancokola nokuthule nokutheni kodwa uthi inkosi ndimnawe khawujile kuthiwa ukhona kuthiwa wena nkosi uyathetha enhliziyweni ndiyakubulela uThixo ngendibene walo bathandekayo xa ndibona umuntu omtsha haleluya haleluya edlala idaba standard yazi udlala idaba standard udlala ngosathane usathane uza kufumana kukhona azathatha kunje ke bathandeka khona uyesu athaya uyabazi ukuthatha kabethu kodwa ufuna thina inhliziyo yakho mayibe libala likaThixo lokuhamba bakakwazi nje ukufika inhliziyo yakho ahambe afika abeke azikwazi xa esithi umdaka nkosi yami niwena phakade masesibuyiseni izintombi kuyadlulela kule ndlela kuyahambeka kule ndlela izintombi kuyahambeka ukhona uYesu ukhona usathana olenhloko usathana bathandekayo ulwa nathi jonga lento aba bangakholwayo akanaxesha labo ubhizi sithi bathandekayo sintombi khawulele uThixo sungamandwa ithi inkosi khawunqande uthe utata ujali apha khawuzifune enicenga haleluya esithi ibani kakuhle bathandekayo ubuze uThixo kutheni inkosi apha kuthiwa masinxibe kakuhle kutheni kuthiwa masingathandani kutheni nje uze uzakuphendula thetha naye uzothetha nawe bathandekayo ukhona uYesu fike ndidanisiwe mna ndimncinci bathandekayo ndiphume ezimeni athi inkosi yami ndifuna wena wedwa enhliziyweni yam bathandekayo ndiyambulela uYesu ndiyanithanda abantu abatsha amen
Sunday school combined, Sunday school combined. Even the palm.
Come on.